Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai keramkeu zie 27 kum 2023 mai kechua gu Zeme News ma nsa ze i ne Zeme kune haimena hangge lia gai dai ra de lei. Assam government ne India gu Prime Minister Narendra Modi Assam ge keramkeu zie 28 mai ge wangkeu rabe ziegene Assam ge local holiday ze declare tew gai de lei. Officialme ne sa ze aize all state government office benai educational institution zai kedadabe aize government gu hetaki leine ze chipau mai keramkeu zie 28 mai ge India gu Prime Minister Narendra Modi wangkeube mai ge bun kam gu lei, close tew kam gu lei ze kacheu lei. Zai chipau mai keramkeu zie 28 mai ge India gu Prime Minister Narendra Modi Assam ge wangkeu dezaine jurisdiction pe gu heta bam ramme zai pe gu rally zai kedadabe ceremony bam rabe bam ze Dibrugarh benai Karbi Anglong district gene bam gu lei ze kacheu lei. India gu Prime Minister Narendra Modi Assam ge wangkeu rabe ziegene Dibrugarh benai Karbi Anglong district ge all responsible officialbe benai ministerme penui ran kai ze aize penui je welcome tew rabe hangge keda ze lamui de lei ze kacheu lei. Keramkeu zie 28 mai ge India gu Prime Minister Narendra Modi wangkeu dezaine Assam Dibrugarh district ge cancer hospital bambe sena pa ne inaugurate tew gu lei ze kacheu lei. Zai aize runne mak ze cancer hospital sena inauguration tewbe gu tingchu teichube ta du tew gu lei ze kacheu lei. Assam gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma lei ze Dibrugarh ge wangkeu chang gai ze lamui de lei ze kacheu lei. India gu Prime Minister Narendra Modi wangkeu rabe hangge keda rabe hang ziegene ze acheu lei. Chipau ziegene India gu Prime Minister Narendra Modi je ngau gai nei leime â Dibrugarh benai Karbi Anglong district ge ’mbeiwang dau di lei kacheube ze railangbe tew ze aipaube marasam ze nangnui suage ne pau gai de lei. North East State Tripura ge leumpui nei rehangpeu penai kat-kat ze hungkak kesang kau reheu tew lu ze chai di de lei ze kacheu lei. Penai chaibe rimba ze â penai kibaume ne penai ze penai ne keda gaibe zai penai kat-kat ze wang ze lu rabe ze penai kibaume ne lun makbe ziegene hangna lui reheu tew lu ze chai di de lei ze Tripura gu policeme ne sa lei. Marasam paume ne sa ze heleumpui ze petingkum 17 kau zai rehangpeu ze petingkum 21 kau lei ze sa lei. Zai airunne mak ze Tripura ge mina hangkatpeu pe na gu kechaipum ze bike ne pungtat te lei ze kacheu lei. Acheube ze Tripura gu private hospital ze ambulance ze pe na ze pe na gu kechaipum ze pe kime pungtat ra hangge lun makbe ziegene bike ze kû lu ze ’nchi chi ne pungtat dau lak ze bam leu se du pe na gu kechaipum ze pe kime bike ne pungtat te lei ze kacheu lei. Pe na gu kechaipum ze private hospital gu ambulance ne pe ki pungtat ra hangge lun mak zai pungtat kai mak beibe ziegene chi kechipau ze pe na gu kechaipum ze bike gene ’nchi chi ne pungtat dau lak ze bam leu se du kilometer 900 Tripura gene pe ki lam pe na gu kechaipum bike ne pungtat te lei ze sa lei. Zai India Jaipur ge penui lui chî mak kau mina hangna ra hangme hangna ne ’mpuinung mei dibe kau petingkum 35 kau ze kedui lu ze tewchat ni de lei ze kacheu lei. Pehî tei ’ntie bi leu se du aige perasam ze anui kecheîne chi gai ke lei. Aipaube petingkum 35 kau ’mpuinung gu kechaipum ze Basi Police Station, Jaipur District gene dau de lei ze kacheu lei. Zai policeme ne sa ze aize kakeduibe gu henum siabe gene mina hangkat du â nîm de lei ze sa lei. Ai ’mpuinung petingkum 35 kau ze pa bambe bam peram Dausa kacheube ge pa tat te lei ze kacheu lei. Zai pa wangchang gai ze bus stand gene pe pî gene chi pe kibaume ki tai tat hang dege mina hangna wang lu ze pechu gari tei lu ze kime pungtat kai me lei ze pechu offer pei gai de lei ze sa lei. Jaipur Dausa gu Superintendent of Police Rajkumar Gupta ne sa ze chi mina hangna ze ’mpuinung petingkum 35 kau ze pe kime pa bambe bam pungtat kai mak ze kagene hênam pungtat lu ze chi ’mpuinung du ze kedui dui lu ze tewchat ni de lei ze Superintendent of Police Rajkumar Gupta ne sa lei. Ai mina hangna ne chi ’mpuinung tingkum 35 kau ze kedui dui lu ze tewchat lu ze tekuakki well kacheube ge tuâ gai bei de lei ze sa lei. Zai chi pe kibaume chi ’mpuinung ze pe kime wang makbe ziegene pe gu complaint ze Ramgarh Panchwara Police Station ge register tew gai de lei ze sa lei. Anui haimena chi ra zai ’nting ra kanangbe milui chî makme ne michu chilia pungtat kai me lei, chilia pungtat kai me lei acheu leu se du anui haimena ’nting ra de lei. Aipaube ge kedeirei siasang dibe ziegene ziemmena siame kie dibe ziegene aipaube ’nchui ge du anui mâ ’nting ra nang gu lei kacheube ze Zeme News mâ ’nsa lam gene nangnui haimena ze rang gai kedai de lei. Aigene namai gu Zeme News mâ ’nsa luai gai de lei. Nangnui ne pie gai zai ’ngking gai beibe ziegene tuâ de lei. Kanggia ze share, like, comment zai subscribe tew gai lau. Haimena ze kelum de lei.